Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Iha biban lulik ida-ne'e ita hakarak rona hamutuk, reflete hamutuk, no mós medita hamutuk, reflesaun leitura sagrada sira ne'ebé mak ita rona iha misa domingu ba dala 29 fulan Outubru, tinan 2020, iha dia 18 de outubro ida-ne'e. Na'i Maromak konvida ita atu rona leitura tolu, mai husi primeira leitura, livru Isaías nian, segunda leitura, livru, leitura, primeira epístola, São Paulo nian, apóstolu São Paulo nian, ba sarani sira iha Tessalonicenses, ou ba Tessalonicenses sira. No Evanjellu, mai husi Evanjellu São Mateus nian. Iha pontu tolu hanesan domingu ita reflete para ajuda ita hatama an liután ba kontestu ita-nia realidade moris nian, oinsá mak ita hatán ba Na'i Maromak nia konvite, atu ita medita Na'i Maromak nia liafuan sira, bazeia ba ita-nia realidade ida-idak nian, no realidade moris hanesan família, moris hanesan sosiedade. Iha primeira leitura, leitura husi livru Isaías nian, ko'alia mai ita kona-ba pontu importante ida mak ida-ne'e. Atu ita fiar iha Na'i Maromak ida ne'ebé mak loos fila fali. Na'i Maromak ida ne'ebé mak loos. Katak, la hetan Maromak seluk, só Maromak ida be hatudu nia an iha Na'i Jesus Kristu. Na'i Maromak ida ne'ebé enkarna nia an iha Na'i Jesus Kristu. Se ita iha konseitus barak-barak kona-ba Na'i Maromak, primeira leitura ohin ko'alia mai ita liuhusi esperiénsia Jacó nian, povu Israel nian, iha prosesu tomak moris ita ema nian, ita hanesan pesoa, no ita hanesan ema ne'ebé mak hatama an iha sosiedade ida, ita buka atu rekoñese fila fali Na'i Maromak ida loos. La hetan Maromak seluk-seluk. La hetan adora tun adora sa'e. Adora Na'i Maromak loos ida de'it, iha ita-nia Na'i Jesus Kristu ninia prezensa. Nia mak lori Maromak ida loos ne'e. Segunda leitura ne'ebé mak fó mai ita, segundu pontu ita atu reflete hamutuk, ko'alia kona-ba katak ita ema sempre moris ho Na'i Maromak nia grasa. Na'i Maromak sempre fó pás mai ita. Iha ne'e mós haktuir katak ita tenke loke an rekoñese katak ita ne'e pessoas amadas. Ita ne'e ema ne'ebé mak domin. Ita ne'e dehan katak somos pessoas amadas, ita iha kapasidade atu hadomi, ita mós husik ita-nia an atu ser amado. Ida-ne'e importante tebetebes tanba ho ninia, iha ninia relasaun ida ho primeira leitura ne'e. Se ita fiar duni iha Maromak ida ne'ebé mak loos, ida ne'ebé mak enkarnadu iha Na'i Jesus Kristu ninia an, ninia ser, entaun ita sira-ne'e simu Jesus, katak ita simu grasa boot tebetebes ita-nia moris mak ida-ne'e. Jesus ne'e rasik. Ita simu pás ida be boot tebetebes ita-nia moris mak ida-ne'e. Jesus ne'e rasik. Ita simu domin ida be konkretu no loos rasik mak ida-ne'e. Jesus ne'e rasik. Entaun ita husu grasa maun-alin sira, loke ita-nia an atu rona Na'i Maromak nia liafuan beibeik-beibeik, i rekoñese katak Na'i Maromak nia grasa, Na'i Maromak nia domin, Na'i Maromak nia pás sempre hamutuk ho ita. Tanba ita fiar iha Maromak ida loos be enkarnadu iha Jesus. Iha terseira leitura, Evanjellu rasik, domingu ida-ne'e nian, domingu ba dala 29 nian, iha domingu ida ohin, dia 18 de outubro 2020, ko'alia kona-ba dehan katak fó ba César buat ne'ebé mak César nian, fó ba Na'i Maromak buat ne'ebé mak Na'i Maromak nian. Iha moris ne'e, ita hakarak halo buat oioin, ita hakarak halo buat barak-barak, ita hakarak hetan susesu, ita hakarak tan, hakarak tan, hakarak tan. Hakarak iha tan, hakarak iha tan, hakarak halo tan, hakarak halo tan. Halo tan, halo buat di'ak, di'ak. Iha tan buat di'ak atu fó ba ema seluk, di'ak. Maibé se ita iha buat di'ak ba ita-nia an de'it, ne'e ladún di'ak. Entaun, oinsá mak ita buka iha moris, iha buat barak be ita iha, iha buat barak be ita halo, buat ne'ebé mak ita halo ba Na'i Maromak, buat ne'ebé mak ita iha atu fó fila fali ba Na'i Maromak, no buat ne'ebé mak ita iha, no ita halo, maibé la'ós ba Na'i Maromak. No buat ne'ebé mak ita tenke fó ba mundu, buat ne'ebé mak ita tenke oferese ba moris hamutuk ida iha sosiedade ida nian. Se ita halo buat di'ak ba povu, ita halo buat di'ak ba nasaun, ita fó buat ne'ebé mak nasaun nian, ita fó ba nasaun. Ita fó buat ne'ebé mak povu nian, ita fó ba povu. Ita fó buat di'ak ne'ebé mak família nian, ita fó ba família. I saida mak ita tenke fó ba Na'i Maromak? Ita husu ba ita ida-idak nian. Buat be ha'u tenke fó ba Na'i Maromak ne'e saida? Buat be ha'u fó ba César, ha'u fó ba César. Direitus, devér be ha'u tenke fó ba nasaun, ha'u tenke halo ba nasaun, ha'u tenke halo ba povu, ha'u tenke halo ba asuntu polítika, asuntu ekonomia, asuntu sosiál, ha'u halo, ha'u fó. Saida tan mak ha'u tenke fó ba Na'i Maromak. Saida loos mak ha'u tenke fó ba Na'i Maromak. Ita husu grasa, maluk sira, atu ita iha kapasidade atu halo distinsaun buat mundu nian no buat lalehan nian. Buat ita fó ba malu hanesan ema, no buat ita tenke fó ba Na'i Maromak hanesan Maromak. Ita simu husi nia, ita fó fila fali ba nia. Entaun, maun-alin sira, ha'u dezeja ba imi domingu ida, domingu ida be nakonu ho distinsaun. Ha'u sente katak ha'u fó ba Na'i Maromak buat ne'ebé mak ha'u tenke fó. Ha'u-nia moris espirituál, ha'u-nia karidade, ha'u-nia kompaixaun, ha'u halo di'ak, ha'u iha osan barak, ha'u tulun ema kiak sira. Hirak ne'e buat ne'ebé mak ha'u halo no fó ba Na'i Maromak. I ha'u fó ho fuan, ha'u fó la ho sura. Dezeja ba imi hotu um bom domingo. Hein katak Na'in Feto, Inan do Rosário de Fátima, hamutuk nafatin ho imi. Nia proteje ita ho ninia mantu maternál. Bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.